Arkadaşlar dediğimiz gibi kolumuzu açtık. Olması gerektiği gibi yataklarımızı taktık. Şimdi kolu torkluyoruz. Bunun bir torku var. Böyle kafanıza göre sıkmıyorsunuz. Yani ayarladıktan sonra şu sesi duymanız gerekiyor. Fazla sıkarsanız kol sıkar. Gevşek bırakırsanız zaten kötü şeyler yaşanabilir. Onun için bunu değerini yapmamız gerekiyor. Şimdi biraz sonra bu yatağımızı gene açıp aynı şekilde yataklarımızı rengine göre takıp toplamaya devam edeceğiz.